Apakah itu yang disebut merdeka? Kita terlilit hutang, uang simpanan habis karena judi. Kemudian karena mabuknya istri dengan suaminya yang bajudi, nyo balanggu istrinyo ko, suaminyo ko, sabab nyo poluan. Hanyo balanggu nyo kabeng ka tunggak, sudah tu nyo baka lai. Itu perkara judi. Ya kan? Nah, ini bapak-bapak yang terhormat. Ah, kalau itu lah talanjur, beko nyasal mah. Kiro-kiro lai bebas se urang nan mambaka suami tu? Indak, masuak tansi tu, ah. Laki lah mati. Ya kan? Anak ketek ke? Asia lo nan kamuah mampabini urang co itu lah tu. Laki-laki bininyo, lakinyo nyo baka. Iya kan? Jadi kalau seperti itu kita hidup, ya kan? Itu bukan merdeka namanya, tapi tersiksa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Baso ka Tanjuang Alam, singgah sabanta ka Birugo, sia sajo nan manjawek salam, ambo doaan masuak sarugo. Amin, ya rabbal alamin. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa ammal ladzina amanu billahi wa'tasamu bih, fasayudkhiluhum fi rahmatin min wa fadli wa yahdihim ilaihi siratan mustaqima. Artinya, kita berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk, dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Maka adapun orang-orang yang beriman dengan Allah dan terus berpegang teguh dengan keimanannya itu, maka akan Kami masukkan ke dalam rahmat Kami, dan akan Kami turunkan kepadanya kurnia Kami, dan Kami bimbing mereka itu menempuh jalan yang lurus. Al-Quran, Surat An-Nisa, ayat 175. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Jami' Al-Wusta, Nagari Paninjauan, Kecamatan Sepuluh Koto. Nan kito hormati, Bapak Asisten Bupati, Kepala Pemerintahan Kabupaten Tanah Data Luak Nan Tuo, Bapak Camat Sepuluh Koto, Bapak Wali Nagari, Bapak Koramil, Bapak Kapolsek, dan seluruh bapak-bapak nan kami dahulukan salangkah, nan kami tinggikan sarantiang, yang memegang amanah dari rakyat. Itu kalau pimpinan pemerintahan. Kemudian memegang amanah dari kemanakan. Itu yang menjadi mamak. Yang memegang amanah keagamaan, itulah para alim ulama. Maka alim ulama yang tidak amanah dengan ilmunya akan dikekangkan pedang api ke mulutnya nanti di akhirat. Jadi, ndak semua ulama masuk surga, Pak. Nan masuk sarugo kasadonyo tu nabi. Tu ado 10 sahabatnyo nan dijamin. Ya kan? Ah, urang Paninjauan ko alun tantu lai ko. Antah banyak masuak sarugo, antah banyak masuak narako. Tamasuak ustad. Sabab ado ustad ko nyo baiman, Pak. Tapi imannyo tu samo jo kalalawa. Ibu-ibu, bapak-bapak lai tahu kalalawa? Kalau di kampuang ambo, ado namonyo ciek lai kalaluang, itu jo. Kemudian bahasa Indonesianya kalong. Ada juga sinonimnya kelelawar. Bapak Ibu, karano kito samo urang kampuang, ado nampak di ibu-ibu jo apak-apak kalalawa ko nan tabang siang? Indak. Kemudian, kalau nyo enggok, ka bawah kapalonyo atau ka ateh? Alai tahu ibu sababnyo? Lah salamo ko iduik indak tahu doh. Ah, tapi bialah ambo se manarangan. Tapi sudah tu nanti ndak buliah lupo lai. Suatu kali, ado panitia maadokan perlombaan. Kalau kito merayakan hari kemerdekaan ko, kemudian mengingat 79 tahun kita merdeka, dan kita mensyukuri nikmat kemerdekaan ini, dan nanti kita dalami apa arti kemerdekaan. Itu kaji awak malam kini, ya kan? Kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, yang perlu kita ingat, orang yang telah 79 tahun ini merdeka, tapi dia beramal mempersekutukan Allah dengan yang lain, itu dia tidak merdeka. Ujung kemerdekaan tidak mempersekutukan Allah itu apa nanti? Masuk surga. Jadi merdeka kita dari penjajah, tapi kita syirik, nanti ndak masuk surga, tu ndak merdeka namonyo. Namonyo tersiksa. Begitu juga ulama dan ustad yang tidak istiqamah dengan imannya. Yo, ka ambo tarangan nan tadi tu. Jadi, suatu kali, antah dalam rangka merayakan kemerdekaan ko, itu nan tak jaleh dek ambo. Panitia maadokan lomba. Lomba pacu lari jo pacu tabang. Ha. Kalau di awak nan pambodohan memperingati kemerdekaan ko kan pacu karuang. Iya kan? Itu pembodohan tu. Sudah tu mamanjek batang pinang. Ah, jadi ambo mohon wali nagari bueklah pernanyo lai. Tirulah Kecamatan Ampek Angkek Canduang, Banuhampu, Sungai Pua yang diundang dalam merayakan kemerdekaan ini adalah BNN, Badan Narkotik Nasional. Ndak ado nan basuaro urang tu. Dek takuiknyo mancaliak baa akibat narkoba. Baa akibat LGBT. Baa akibat lesbian. Ya kan? Itu kaum muslimin tingga jangek pambaluik tulang. Indak ado guno iduik lai, seluruh tulang tu baulek, tapi indak mati-mati. Ado nan 18 tahun, ado nan lah 22 tahun. Disiksa oleh Allah seperti Perdana Menteri Israel itu. Alah mati Perdana Menteri Israel nan sakik tu kini, alun lai? Ambo ndak mamantau taruih tu. Nah, ini, Pak. Ya kan? Itu hukuman dunia. Ya kan? Nah, nyo kito sambia-sambian saketek-saketek ko. Nan curito kat baiko tu lalu jo. Jadi, kutiko panitia ko ka mamulai lomba, nan ka bapacu tu buruang tabang mancik lari. Ado palombaan, ma nan kancang mancik lari jo buruang tabang. Alah ibu-ibu mandanga curito ko? Baru, baru. Kalau alah ndak ambo curito lai, ma nan lain se lai. Alun lai. Jadi, a nan kecek kalalawa ko ka panitia, buliah ambo sato ciek, Pak. Lamo panitia ko mancaliak kalalawa ko, itu se kecek panitia ko. Baa tamanuang nak, Pak, mancaliak ambo, kecek kalalawa. Ambo caliak kapalo ang, gigi ang, talingo ang, samo na jo mancik. Pandai ang lari, cek. Pandai, Pak. Tapi ang basayok, pandai ang tabang, cek. Oh, bisa, Pak, cek. Kini ang ka pacu, ka sato lomba, waang ka masuak buruang atau masuak mancik, cek. Ah, masuak buruang se lah ambo, Pak, ambo lah acok tabang jo, cek. Ah, ang bali materai 10.000 ciek, cek. Tu ang tekan di ateh karateh, baso waang indak ka batuka pandirian. Ha, hanyo bali tu, lah ditekan. Ha, lah mulai lomba, tabanglah kalalawa ko samo jo buruang. Ibu-ibu nan acok senam kesegaran jasmani, ya kan? A bedanyo buruang tabang jo kalalawa tabang? Nyo samo tabang, pi babeda. A bedanyo? Kalau Pak Asisten tadi ciek se nyo tanyo, ambo banyak, Pak. Sabab mangko ciek se nyo tanyo, inyo nan diundang mangaji tu. Nyo magiah kato sambutan manggantian Pak Bupati. Kalau inyo panjang mangaji tadi, ambo pendek se lai. Ah, tapi dek nyo lai pendek se, ambo panjang. A bedanyo kalalawa tabang jo buruang tabang? Oh, malam jo siang. Yo, itu batua tu. Ndak salah tu. Kalau buruang dek nan nyo bao tabang tu bulu, bulu tu nyo minyaki sakali duo ari tu. Ado sumber minyak di pangka ikuanyo ko. Ayam adonyo mah. Jadi, bulu tu ringan dibao tabang, makonyo malayok tu. Tapi kalau kalalawa bakayuah taruih, Pak. Bah mangko itu nan nyo bao tabang tu kulik. Lahu ajnihatum min jildin raqiqin la risha fih. Kelelawar itu terbang dengan kulit yang tipis, tidak pakai bulu. Nah, mako tabang kalalawa tu dijadikan gerakan senam. Ambo samaso karajo rajin senam tu, Bu. Iya kan? Ha, ado tu. Satu, dua, satu. Ha, kan itu. Ha, kalau buruang ndak. Dek kalalawa tu mode iko tabang, taambek-ambek buruang. Kalahlah buruang ko, kancang mancik lari di bawah. Batuka pangana kalalawa ko sakali. Iko bisa kalah mah, percuma se den sato. Bialah den lari samo jo mancik, den pandai lari, cek. Ndak takana dinyo konsensus tadi lai. Nah. Urang partai kan banyak ciko ko. Kalau lah kalah nyo di PAN, pindah ka apo, ka Nasdem. Ndak bitu? Urang partai ndak baa doh, Pak. Jan takuik lo, Pak. Nan ambo kecekan ulama. Partai ko samo jo tupai ko nyo, di ma buah nan ka ado, malompek ka sinan. Iya kan? Biaso sajo tu nyo, ndak baa tu doh. Di ma awak nan ka duduak. Ndak bitu? Ha, ini apa? Kalau ulama jan, sabab ulama tu akidah, bukan politik. Ndak takana janji tadi lai. Iya kan? Tibo di bawah, sayoknyo ko maambek mancik lari lo, kalah lo mancik, manang lo buruang baliak, batuka lo pangana kalalawa ko, Pak. Malambuang lo nyo ka ateh baliak. Ah, kutiko tu lah nyo tahu baa nasibnyo. Ndak nyo tarimo di buruang lai. Waang ndak bapandirian. Kutiko ka manang ang jo kami, lah ka kalah ang tinggaan. Kini lah karaso manang kami, ang pindah lo baliak. Nyo usia dek buruang. Lari ka bawah, nyo usia lo dek mancik. Ah, stres kalalawa ko, Pak. Sampai kini kalau enggok kapalonyo nyo ka bawahan. Malu. Baa mangko malu, masyarakat mancik ndak manarimo, masyarakat buruang ndak manarimo. Tu aia matonyo merah tu, badarah. Iya kan? Nah, karano darah ko kan nan banyak di kapalo, dipompaan dek jantuang, anyo kapalo ko nyo tunggian. Atau ndak barani kalua siang. Baa tu? Malu. Alah tabanam matoari baru nyo kalua. Indak lo pai mandanga kaji tu doh. Manga mancilok jambu urang. Iya kan? Nah, kalau orang seperti ini, bapak-bapak, ulamanya ada beriman, tapi ndak berpegang teguh. Kata Allah tadi, nan ka dimasuakan ka dalam rahmat, yang bisa benar-benar disebut merdeka adalah orang yang beriman dan berpegang teguh. Kalau ibarat kayu, Pak, baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo, digampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoleang, konon kok goyang angin lalu. Dia tidak mau menjual akidah demi jabatan. Aco itu pendirian ulama nan sabananyo. Ado nan sarupo itu tu dulu di nagari awak, Pak Ustaz? Ado, Buya Hamka. Buya Hamka ko lah nan partamo mamfatwakan ndak buliah urang Islam ikut Natal bersama. Kalua fatwa baliau. Iya kan? Dek jurnalistik itu capek dibuek majalah, capek dibuek, namonyo, tulisan-tulisan ketek ko? Buletin. Ah, dipanggialah Buya Hamka ko dek Pak Manteri Agamo, kutiko tu Bapak Alamsyah Ratu Perwira Nagara. Nan kupiahnyo duo kali kupiah ambo ko tingginyo, Pak. Spesial babuekan. Buya, presiden awak tu kan ndak presiden umat Islam sajo doh. Iyo, kato Buya. Tapi kan bisa disuruah dirjen nan baagamo Kristen maadili Natal pertama tu, Natal bersama tu. Ndak paralu kito urang Islam, itu upacara agama. Akidah ndak boleh disatukan. Mambangun daerah, yo bersatu awak. Tapi akidah ndak bisa. Yo cabuik fatwa Buya tu baliak, fatwa ndak bisa dicabuik. Nan bisa Pak cabuik, tulisan-tulisan dari kecek ambo tu nan lah beredar. Jan ditabikan bukunyo, jan ditabikan majalahnyo, larang korannyo bajalan. Fatwa nan kalua di muluik ulama tu ndak buliah dicabuik. Kalau Apak mamaso ambo, bialah ambo baranti jadi ketua ulama daripado mancabuik fatwa. Ah, ndak ado sudah tu nan model itu doh, Pak. Sampai kini. Nan banyak tu makai pantun Datuak Dalu sajo. Tagalicik ka ulu, tagalompang ka rodak, kalau sompik pe itu, oliah pe enyak. Labiah-labiah kalau dapek bini baru. Ha, tu, Pak. Apabilo lai ka lahia ka ado ulama nan sarupo Buya Hamka. Dia ndak takut akan mempertanggungjawabkan nanti di akhirat. Ulama lai, kalau urang awam ndak baa do nyo, ndak tantu. Ya kan? Jadi, apak nan dipicayo, kan banyak kini di nagari awak ko, muna nagari, muna kecamatan. Ah, kuek-kuek lah pandirian, kok indak jan jadi ketua ulama lah. Lai tadanga dek apak tu. Ha, tu. Ha, bialah. Bialah jadi urang biaso sajo. Ya kan? Hidup kita ini yang memberi rezeki, yang memberi pangkat, yang memberi makan, yang memberi pakaian bukan manusia, Pak, tapi Allah. Nabi Adam lai Doktorandus lai? Lai insinyur? Indak, Pak. Pi dek nyo patuah ka Allah, walaupun pernah badoso, diampunkan, nanti masuk sarugo. Ah, kini pertanyaan jujur-jujur sajo awak sadonyo ko, Pak, ah. Jawab dengan jujur. Ado, Pak, nan datang ko, nan ingin masuak narako? Ibu, Pak, indak usah masuak narako lai. Bisuak ibu kan mamasak lo baliak. Kan mambuek samba tu. Ah, kapik sendok angek tu jo katiak. Kalau indak kasi junjuang ratok ibu tu. Lapeh ka Dharmasraya. Apalagi masuk neraka. Jadi, pertama yang disebut merdeka itu terbebas kita dari syirik. Terbebas kita dari menjual akidah. Ya kan? Nah, ini bapak-bapak. Itu dia. Sebab apa? Syirik, mempermainkan agama, itu kita melawan Allah. Kasarnya, bermaksiat kepada Allah. Urang nan bakuaso-bakuaso kini ko, Pak, ndak bisa kan mambela awak di akhirat nanti, Pak. Picayolah, Pak. Ndak bisa, Pak. Bara tinggi pangkeknyo. Ndak ado nan ka sahebat Fir'aun di dunia ko rajo lah doh, Pak. Ndak ada teguran dia membunuh anak laki-laki sudah ribuan. Ndak ada teguran. Ndak ada orang yang berani. Ya kan? Jangankan azab neraka, di bumi saja sudah diperlihatkan oleh Allah azab kepada Fir'aun itu. Apa? Tenggelam di dalam laut. Inginnyo sabananyo mambaco la ilaha illallah, pi dimasuakan dek malaikat lumuik ka muncuangnyo tu. Iya kan? Kemudian, bapak-bapak, merdeka bukan membiarkan kearifan lokal. Kan ado urang, Pak, nyo anggap di lauik ado pauninyo. Atau ari pamaneh, ari paujan, pai ka tapi lauik tu. Nyo basaroban nyo, Pak. Babaju koko jo, ati mambawa saji-sajian ka sinan. Ah, kecek di tapi lauik tu. Ya kan? Adi kecek ndak awak berlawanan jo akidah Islam. Ini kearifan lokal. Merdeka di sisi Allah itu bukan menghalalkan kearifan lokal. Kalau itu kacau Islam ko jadinyo, Pak. Ya kan? Nah, beko bapak-bapak bisa sajo, Pak. Jan itu lai. Kan banyak kini awak mambuek patuang. Kalau pai apak ka Solok, ado di Cupak namonyo patuang, baitu sajo. Dari tembok. Suatu saat, Pak, kalau dibiarkan, bisa pula nanti orang menyembah patung itu. Dikultuskannya. Ya kan? Jadi merdeka itu bukan beragama menurut budaya, tapi budaya yang harus ditundukkan dengan agama. Nah. Atau mangko kini bapak-bapak kaum muslimin mudah urang mampelesetkan awak. Anak-anak awak diniayo urang jo game online. Di Paninjauan ka ado ndak anak-anak ketek nan lah rabun badarah se matonyo, lah ado? Alah. Lai alun lai? Ah, kalau alun jadi padia jo nyo main game. Ndak sayang yo awak ka anak tu doh. A nan dewasa-dewasa ko, Pak, tamasuak pegawai negeri, pegawai BUMN, ambo ka ma mangaji ka kantua pemerintah kini, Pak, ah, itu nyo bisiakan di Pak Sekra, di Pak Kesra. Lah banyak kini pegawai ko judi online, Ustaz, bacakak sajo bini je. Ah, nan padusi-padusi ko, ah, utang online. Bautang panjang se. Rice cooker bautang, magic jar bautang, mixer bautang, blender bautang, vacuum cleaner bautang. A dapek lo bini buser, laki buser, buruak serengeh. Alah cakak tu. Apakah itu yang disebut merdeka? Kita terlilit hutang, uang simpanan habis karena judi. Kemudian karena mabuknya istri dengan suaminya yang bajudi, nyo balanggu istrinyo ko, suaminyo ko, sabab nyo poluan. Hanyo balanggu nyo kabeng ka tunggak, sudah tu nyo baka lai. Itu perkara judi. Ya kan? Ah, ini bapak-bapak yang terhormat. Ah, kalau itu lah talanjur, beko nyasal mah. Kiro-kiro lai bebas se urang nan mambaka suami tu? Indak, masuak tansi tu, ah. Laki lah mati. Ya kan? Anak ketek ke? A sia lo nan kamuah mampabini urang co itu lai tu. Laki-laki bininyo, lakinyo nyo baka. Iya kan? Jadi kalau seperti itu kita hidup, ya kan? Itu bukan merdeka namanya, tapi tersiksa. Urang nan merdeka ko sacaro pribadi, ya, saindak-indaknyo, baitu nyo masuak ka musajik ko, nyo lansuang takantuak. Bia kareh na kaji ustaz, nyo lalok jo. Ah, itulah tamasuak merdeka jo urang tu. Lai indak banyak nan nyo pikian. Urang banyak pikia, lai ambo lalok? Indak. Jadi ambo kalau ado jamaah lalok, sadang ambo mangaji ko, ambo indak tasingguang. Ako lai sanang ati ibu ko. Ndak banyak nah problem. Nampak dek ustaz urang lalok, ustaz? Nampak. Nyo nan banyak lalok tu nan basanda. Ini bapak-bapak. Basanda. Ya kan? Cubolah bayangan, tanyoan ka baliau, nan mamintak ambo mangaji ko, bara bulan mangko dapek. Ya kan? Ah, kemudian lah dapek, lah datangnyo ka kampuang awak. Awak lalok, lai bataratik awak namo tu. Bapak-bapak. Kutar awak namonyo tu, kurang taratik. Jan lalok ndak? Awak mangaji ko lah sudah, baranti sajo lah. Lai sehat se ibu-ibu? Ado ndak nan raso-raso ka mati laki pagi? Ndak apa-apa, ndak apa-apa kita mati kapan saja, kalau jiwa kita sudah merdeka dari syirik, kita terhindar dari perzinaan, kita terhindar dari LGBT, kita terhindar dari sodomi, kita terhindar dari lesbian, kita ndak pernah meninggalkan salat, jiwa kita merdeka. Mati kita, insya Allah, husnul khatimah. Sadok kalau lah mati, Pak, tadi ambo mansalatkan kawan maningga, mudo dari ambo tu, 59 lahia. Di ambo hadir di sinan, ambo disuruah jadi imam. Ya kan? Inyo turun dari oto, "Abao mayik ko kamari aja." Sabalah ka suok kapalonyo yo, jenazah ko aja. Padahal namonyo rancak, Pak. Tapi setelah mati, pangkek ilang, namo ilang. Nan ado jenazah mayik, jenazah mayik. Tu sajo. Terkenal ayam kalau lah mati dari awak, Bu. Awak kalau mati, mayik se lah bia Doktorandus nah. Datuak Marajo Batungkek Ameh, ndak nyo sabuik urang tu mayik. Ha. Iya kan? Ayam batanyolah anaknyo ka induak ayam, Pak. "Ma," iyo, "manusia ko kan banyak nan galanyo insinyur, doktorandus, doktor, profesor, awak baa mangko ayam se, Mak?" "Saba se lah," kecek induak ayam ko. "Awak kalau lah mati terkenal, Nak. Manusia kalau lah mati mayik se lah." "Iyo tu, Mak." Ah, danga di kalian. Ado ayam panggang, ado ayam geprek, ado ayam kecap, ado ayam babali, ado ayam chicken. Oh. Banyak. Awak kalau lah mati terkenal, cek. Manusia mati ilang sado. Sekarang kalau kami laki-laki ini meninggal, ibu masih muda, istri yang ditinggalkan. Lah sampai 4 bulan, 3 bulan 10 hari, buliah ndak menikah jo laki-laki lain? Buliah. Lah sampai idah. Iya kan? Nah. Kemudian laki barunyo tu nyo bawa ke rumah awak. Ado baju batik nan tingga, baju koko nyo pakai di laki barunyo tu. Ndak bini awak tu nyo pakai doh. Jo baju-baju awak, awak bitu se dikubua. Alah nan ka kito sayang ina dunia ko. Makanya Imam Al-Ghazali mengingatkan kita, "Peganglah dunia dengan tanganmu, jangan dengan hatimu." Kalau dengan hatimu, kamu berat meninggalkannya, tapi dengan tangan itu mudah terlepas. Percaya ndak ibu-ibu bahwa dunia ini jembatan? Percaya ndak? Nah. Ustaz alah ado mancaliak jembatan nan paliang panjang, kalau di HP, di TV lah acok. Iya kan, nan paliang tinggi nah teknologi mambuek jalan ko kini Cino. Tabara biaya-biayanyo tu. Tapi nan ambo caliak jo mato ambo, jembatan terpanjang itu mahubuangan Jawa Timur jo Madura. Baa mangko bisa Ustaz sampai ka sinan? Iyo dek ulah wirid di videoan ko. Urang Minang ko parantau. Ah, tadanga dinyo di YouTube. Ah, kito undang lah Ustaz Kalera ko ka Jawa Timur ko, cek. Ni bapak-bapak. Ya kan? Ha. Ah, nan kecek anak ambo, ayah ambo ko lah gaek, Pak. Jadi, kalau ka Jawa Timur kan duo kali naiak pesawat, umuanyo lah 72. Jadi, dikawani ciek jo anak baliau nan laki-laki, Pak. Buliah kecek urang rantau tu. Nan paralu buya tu sampai kamari. Kecek ang ka buya tu, ibu ge bao, cek. Ah, siko tapacah aia mato ambo. Iya kan? Ibu ndak ado lai, cek. Ya kan? Bapak-bapak dan ibu-ibu kaum muslimin, jadi dibaolah ambo ka Madura bajalan-jalan, mangaji tigo kali se nyo, raun banyak nyo bali, nyo bao. Kamari makan tu. Ambo buek lo pantun tu ciek sinan. Ya kan? Goreng ayam restoran Sinjai, panjang jambatan Suramadu. Kalau lai jadwal, lai sasuai, di Masjid Jami' Wusta malam kini kito batamu. Ya kan? Jadi, jembatan tu panjang, Pak, 8 kilo lah. Indak ado rest area. Ndak ado tampek bafoto. Malah urang turun ka bafoto, capek nyo suruah naiak di polisi. Ndak buliah baranti siko doh, Pak. Jadi, jembatan itu hanya tempat lalu. Yang kita tuju kampung seberang. Paninjauan dek urang siko, Baso nagari ambo, Padang tampek tingga ambo, itu hanya jembatan. Ya kan? Bukan tempat tinggal kita. Tempat tinggal kita nanti kalau ndak sorga, ah, neraka. Ibu pasti pilih sorga. Ah, Bu, ibu kalau disabuik merdeka dikaikan ka pakaian, jan basarawa lepis jo. Tu ndak merdeka akidah, Ibu. Sarawa lepis tu mambantuak pinggua, mambantuak batih, mambantuak pao. Iyo. Ha, sampik tu. Atau bacabiak lo lutuiknyo saketek. Jadi merdeka tu bukan bebas berpakaian. Orang Islam itu merdekanya auratnya tertutup. Pakaian itu harus longgar. Malah jilbab ndak buliah sanggua dibuek di lakang, bantuak pungguang onta. Kalau ado ibu nan model itu, ubahlah caro bajilbab. Abuak tu lapehan se ka bawah. Ko buek sanggua sagadang ban serap di lakang. Apo songkok jo jilbab. Siko kan dakek di Niah Putri tu nyo. Caliaklah baa nan jilbab tu. Lai tadanga dek ibu tu? Alah, ko ado ciek lai. Merdeka duduak. Buliah ndak padusi duduak baselo? Ah, ubahlah lai. Duduak padusi tu basimpuah. Iko urang Tanah Data. Urang Tanah Data ko luak nan tuo. Niniak kito Katumangguangan duo Parpatiah nan Sabatang, dek aluih kileknyo tibo, dek licin cayo mandatang. Kalau kamu laki-laki, panggil ang. Kalau perempuan, panggil kau. Ya kan? Nah, duduak basimpuah. Nah, lah layuah buliah maunjua. Saya ndak usah manarangkan sampai sudah, baa mangko padusi harus basimpuah duduak. Ah, kana-kana se surang tu. Baa mangko padusi disuruah basimpuah. Ha, kana se surang. Iya kan? Jan baselo juo. Ini ibu-ibu dan Jadi awak banyak salah mengertian kemerdekaan ko kini. Kalau merdeka tajajah dari Bulando jo Japang, malah 79 tahun awak, Pak. Kalau Bulando, Pak, cari kini turis lah, nyo nan manjajah awak ndak ado doh. Peninggalannyo ado juo, ah, tu jambatan. Cuy tu galodo dari Gunuang Singgalang, nan pondasi jambatan kareta api nan dibuek Balando lai runtuah? Indak, nan dibuek urang awak maram, Pak, nan sabalah kin. Ndak buliah dilalui kini doh. Penjajah tu dulu pitih awak banyak nyo ambiak mah. Tapi nan ka paguno dinyo mambawa hasil bumi, tu buatannyo nyo tagokan. Ndak ciek jo duo tu doh. Di Limau Manih tampek ambo tingga, jambatan Bulando sampai kini lah bara lo galodo sinan tu, ah. Ndak ado anyuik di aia tu. Jambatan nan dibuek urang awak, anyuik. Nyo kasiaknyo ka dalam saku banyak masuak. Iyo. Ni bapak-bapak ini. Ah, tu. Ah, itu nan merdeka adonyo. Jadi merdeka tu ndak sagalo buliah doh. Menurut aturan agama, lebih-lebih kita orang Islam. Bu, buliah ndak padusi dicukua bulu mato tu dituka jo pensil? Apo mangko ibu lakuan itu? Ari ujannyo maele kamari, ya. Syukurilah bulu mato diagiah dek Allah lentik, kemudian warnanya hitam sabalun gaek, iya kan? Nyo latakan dek Allah siko. Atau dicukua abih-abih, ah, batuka jo pensil. Ah, siko nyo ijon tu, alah bantuak mak lampir. Nah, nan lah baumua 65, lah gaek tu. Alah, ado urang takuik gaek. Suaminyo kayo, Da, ka Amerika awak, Da. Ambo caliak kawan ambo pulang dari sinan, bantuak 35 wajahnyo baliak. Setelah dioperasi di Amerika, ceh. Dek suaminyo lai urang barado tu kan sarikayo makan jo tapai, makan jo anak punai tanah. Kok lai kayo mukasuik sampai nan bansaik karam di tangah. Pai barubek ka Amerika. Pulang baliak, mudo lo pado kawannyo lai, bantuak umua 25. Pi 3 bulan sajo, ari rayo, pambantu pulang sadonyo. Tapaso ibu ko mambaka sarok, ndak takana mukonyo dari plastik. Layua muko tu baliak. Labiah buruak dari dulu. Ha. Jadi, kalau lah gaek, tarimo sajolah muko sarupo taruang bauwok tu. Jan dipelokan juo lai. Manjago kabarasihan disuruah. Kok makan jariang, makan patai, awak gosok gigi. Kok di salemo, awak masuakan aia ka dalam iduang, iruik, padiahnyo ka dalam, ha, padiahnyo. Ha, tu istinsak namonyo. Disuruah tu. Tapi mampelokan wajah nan lah tuo, jan. Itu ndak syukur awak jo takdir Allah. Nah. Supayo awak jan bagigi palsu, Bapak Ustaz, paliaro gigi tu ka lalok gosok gigi. Iya kan? Ambo tadi makan sate Mak Syukur tu, Pak. Nyo taruih sinan tu sate sapiriang, karupuak jangek nan laweh tu ciek, ah, tu sorbat talua ciek. Tunggu nak mau ambo makan siko lai. Ndak nyo galak an ambo dek Pak Katik tadi. Sudah makan sate, Buya, ka makan lah baliak ko, yo Ustaz kadang salero macam. Ndak mau makan lai. Nah. Iya kan? Nan kaduo, untuak mamaliaro gigi, jan marokok. Caliaklah apak nan marokok, ndak itam gigi di dalam ko. Itam giginyo. Apo ko patah-patahnyo, Pak? Patah-patah gigi tu. Cuma sajo di nagari awak di Minangkabau ko, rokok ko lah masuak adaik. Kalau urang pai manjapuik marapulai, Pak, kan pakai carano tu. Ha. Ramo-ramo sayoknyo balang, badariang bunyi cingkariak, banyaknyo 44, maraok ka ruang tangah, lataknyo ka tanggo juo. Talatak carano loyang, dalam loyang kanso baliriak, barisi siriah salangkoknyo. Siriah nan elok sirah gagang, kuniang nan bangai tampak ari, urek sarupo kuku balam, daun salaweh kipeh Cino. Langkok jo sadah jo gambianyo, sarato timbakau sacukuiknyo. Nah, itu tu. Jadi timbakau rokok tu lah masuak adaik di nagari awak. Ya kan? Nah. Nan paliang babayo marokok ko, Pak, bara bungkuih sahari. Etong satahun. Nah, sudah tu, tiok ari rayo korban manarimo dagiang sajo, bakorban ndak sato. Rokok tabali sakian juta satahun. Ah, kambiang ndak. Ya kan? Jadi, apak nan parokok, kalau ndak sato bakorban, jan mamintak dagiang korban. Ya kan? Tambah badoso. Ado agiah ndak, Pak? Ya, mintak jan. Ya kan? Mana rancak awak manarimo dagiang korban? Sajo sakali-kali sato bakorban, sakali-sakali. Iya kan? Pakali-kalian lah, Pak. Ambo salamo 9 tahun baranti marokok, tapi kecek dokter nan maubek ambo, tabuangan pitih tu sakali, Buya, cek. Ambo tabuangan, dapek untuak ibu umrah. 9 tahunnyo. Ah, kalau lah marokok apak 50 tahun, lah bara banyak kali umrah tu. Ya kan? Kalau amuah. Ya kan? Ndak bisa baranti doh, Ustaz. Kalau ati manyuruah bisa, Pak. Saya ingat sekali ketika ulama bertemu di Padang Panjang, itu fatwa pakaro rokok. Di Padang Panjang ko mana putusan ulama, Pak? Ya kan? Nah, ini. Jadi kaum muslimin, orang yang merdeka itu dia tahu mana yang bermanfaat, mana yang tidak. Kalau makan sate Mak Syukur tu ndak baa tu. Bisa abih awak 14 taruih dinyo. Awak makan dagiang. Iya kan? Ha. Makan dagiang. Cubolah awak makanan nan ndak ado nan bergizi tu, Pak. Ha, ndak ado basamangaik. Ha. Lain ndak kolesterol dagiang tu, tu kan bacampua jo lemak. Asa pereh ndak ado kolesterol tu. Nyo nan kolesterol awak mambayia. Atau ado lo kawan manuruik jo. Ah, dipikian bara urang nan ka dibayia pitih, bara dalam dompet. Ah, tu nan mambuek kolesterol. Kemudian, kalau kemerdekaan kita larikan ke rumah tangga, awak nan randah-randah sajolah. Ibu-ibu muda, ingin ndak dengan suami sampai jadi kakek nenek? Ingin ndak? Nah, saya melihat, Bu, ko indak ambo lah jadi kakek nenek jo, tapi alun talalu tuo nah ibu maningga, umua 64. Kok dapek kan umua 90 andaknyo. Ambo umua 104. Ya kan? Nah, saya pernah melihat orang yang laki-laki itu 94 umur beliau, yang perempuan 78. Di mana itu? Di Pantai Air Manis, Padang. Ambo, anak ambo kutiko tu nan gadang di Diniyah Putri, nan di bawah itu di SD baru. Kami maraton, bao nasi jo dendeng masiak, makan di Batu Malin Kundang. Lalulah apak ko suami isteri maraton. Sarawanyo nyo guluang ka ateh sampai di lutuik, sipatu bajinjiang, tangan nan sabalah ka dalam basilang. Tangan ibu jo tangan apak. Hanyo galak-galak. Tibo dakek ambo, inyo manyapo dulu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Kalau mato ambo ndak salah, nan duduak makan jo cucu-cucu ambo kini ko Ustaz Ristawardi, iyo, cek. "Iyo, Pak." Ambo taruih mandanga Ustaz mangaji di rumah ambo, karano ambo ndak bisa basilo lai di musajik. Tapi, ambo singkok pintu, taruih nampak Ustaz. Ah, beko lah galak liau kaduonyo, Ustaz Ristawardi ko kecek bininyo. Iyo. Inyo galak kaduonyo tu, tagalak lo ambo mancaliak. Bab itu ndak ado bagigi sorangnyo lai. Ah, sekarang mereka berbimbingan tangan maraton. Ya kan? Tangan nan sabalah kadua manjinjiang sipatu. Mereka ketawa berdua-dua, ndak ada beban. Apakah mereka itu sedang kasmaran? Atau mengulang cinta yang tertunda? Tidak. Mereka itu sudah tiba di persyaratan rumah tangga yang terakhir, namanya rahmah. Kalau kita jo alun nikah, sakinah. Nah, kemudian merdeka kita tinjau. Di tengah masyarakat kita membaur bersama-sama. Apa arti kemerdekaan? Kita di kampung ini hendaknya sepanjang masa, selama hayat dikandung badan, kito saiyo sakato sajo. Mamak nan jadi datuak, jadi pangulu, tampek sagan andaknyo di kamanakan, Pak. Kini lah banyak kamanakan ko ndak maharagoi mamak, Pak. Tasababnyo mamaknyo indak tahu berbuat apa sebenarnya dia ke kamanakannya. Ya kan? Nah, jadi tabaliak-baliak kini nan tajadi, a nan tabaliak. Kalau dahulu niniak mamak mangatur anak kamanakan, ya kan? Itu aia janiah sayaknyo landai, jalan raya titisan batu. Batamu mamak nan cadiak jo nan pandai, paham duo manjadi satu. Ya kan? Kini indak lai. Dikiak bibia tak batangkai, disabuik lidah ndak batulang. Batamu mamak nan cadiak jo nan pandai, kamanakan nan bodoh mambayia utang. Sipiciak daun sipiciak, pambungkuih daun jilatang. Mamak nan cadiak mangulaciak, kamanakan nan bodoh tingga surang. Alah nyo pagadai-gadaian sawah di mamak galadi ko. Ni ibu bapak. Nyo bao pitih ka rumah bininyo. Ah, kalau ado mamak nan model itu, Pak, parantian se lah nyo jadi datuak lai. Tu katuak-katuak namonyo. Lai buliah ambo pantun? Dima latak jalan ka Guguak? Dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako ibu-ibu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, pulanglah lai. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.